Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Нюлэслэсь ваньбур поттон, сое экспорт амалэн вузан, инвестициосты кыскон, тэлез выльдон — та ужпумъёсты элькун кивалтэтын эскеризы. 1-тӥ тулыспал огъя кун экзаменъёсты куриськон гожтонлэн берпуметӥ нуналыз. Отчы ватсаса экзаменъёсты пыртозы. Элькун тол гурт шудонъёслы дасясько сьӧлтаос. Соин валче ёросын гужем шудонъёсты ортчытонъя уж мытэмын, бадӟым лэсьтӥськон кутскемын. Нюлэс но соин герӟаськем ужпумъёсты элькун кивалтэт но уж бергатӥсьёс котырес ӝӧк сьӧрын эскеризы. Вераськон мынӥз нюлэслэсь ваньбур поттон, сое экспорт амалэн вузан сярысь. Палэнэ ӧз кыле инвестици проектъёс но тэлез выльдон пумысен юанъёс. Роман Вагинов азьланьтоз. Кызьы азинтоно нюлэслэсь ваньбур поттӥсь огъетэз, шаермы азьланяз тэльтэк медаз кыльы шуыса? Та юанлы валэктон котырес ӝӧк сьӧрын утчазы уж бергатӥсьёс, тодосчиос но элькун кивалтӥсьёс. Удыс туннэ азинске. Улонэ пыӵало выль инвестици ӵектосъёс. Одӥгез, кылсярысь, радъяськоз ӝоген Ува ёросын. Татын тросгес пилем пу дасяны ӧдъяло, ивортӥз инкуазез утёнъя элькун министр Денис Удалов. Проектлэн быдӟалаез 1,5 миллиард манет. Удмуртиысь огъя нюлэс ваньбур поттон удысэз азинтон концепциез радъяз «Русский лес» нимо огазеяськон. Отысь ӧнерчиослэн ивортэмзыя, элькунмылы уг тырмы логистикаен герӟаськем проектъёс. Та тырмымтэез палэнтыны юрттысал Камбаркаысь порт. Сое уже кутыса, шаерысь ваньбурез Кам шур кузя Азие вуттыны луоз. Одним из решений этой задачи может стать создание на базе порта Камбарка, одного из самых глубоководных речных портов в России, логистического центра по транспортировке древесины, лесоматериалов по маршруту Кама — Каспий — Азия. Элькунмы нюлэсэз туннэ биржа пыр но вуза. Солэн пайдаез син азьын, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Укмыс толэзь ӵоже табыш 100 миллион манетлэсь ятыр луиз. Та уж азинскоз. Соин ӵош сюлмаськоно нюлэсэз выльдон сярысь. Со понна «Экология» йӧскалык проект чотын матысь аръёсы элькунамы 760 миллион манет вуоз. Ӝыныез со пӧлысь чапак писпу мертон ужъёслы чакламын. Роман Вагинов, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 12 ӵыж выль ПАЗ автобусъёс вуизы элькунысь дышетон учреждениосы. Соос федерал бюджетысь коньдонэн басьтэмын. Глазов ёросэ туннэ кык автобус кошкиз Октябрьский но Курег школаосы. Куреговысь дышетсконнилэн кивалтӥсез Александра Туктарева пусъе: туала автобусъёс кышкыттэмлыко ветлонэз туж чакласа лэсьтэмын. Татын думиськон йӧос сяна быдэн кык аптечка но огнетушитель, портфельёслы нимысьтыз инты вань. Та автобус Курегово школаын 1994-тӥ арысен ньылетӥез луэ. 15 иськем котырысь 52 пиналъёсты нулло. Сюресъёс кӧльыен гинэ шобыртэмын. Соин та ПАЗ вылэ бадӟым оскон, шуэ кивалтӥсь. Ватсалом на, та толалтэ ни элькунысь школа автопаркъёсы ог 33 автобус «Газель» вуиз. 1-тӥ тулыспал огъя кун экзаменъёслы куриськон гожтонлэн берпуметӥ нуналыз. Отчы школаез йылпумъясьёс пусъё одно кулэ луись экзаменъёс борды ватсаса сётонъёссэ. Кулэ на анай-атайёслэн нылпизылэн паспортысьтыз гожъямъёссэ кутыны соглаш луэмзы сярысь кинюртэмзы. Кыӵе тодметъёсты басьто пиналъёс, Светлана Добрякова азьланьтоз. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья школаысь 11-тӥ классын физикая урок мынэ. Дышетӥсь линзаос сярысь темаез валэктэ. Денис Лопухов но Илья Семёнов сак кылзо. Соос та тодметэз одно кулэ луись ӟуч кылъя но математикая ЕГЭ борды ватсаса экзамен сётыны быръизы. Мыным УдГУ-е пырем понна, мар-а, кулэ луоз сдать физика и биология. Дасяськом, консультациосты кылиськом, гуртын дасяськом. Кышесыны дасяськом. Озьы ик тестъёсын заданиосты быдэсъяськом, шуэ дышетӥсь Геннадий Пупыдов. Секыт, конечно, малы ке шуоно, вопросъёс трос, и вошъясько соос арысь аре. Соин ик, ну, физика со ачиз но секытгес предмет. Быгатонлык потэ тыршемлэсь. Если пинал ачиз тыршыны тыршиз ке, дышетӥсь ещё юрттӥз на ке, то ваньмыз милям пӧрмоз. Кылем арын, кылсярысь, 11 классэз йылпумъясьёс физикаез ӟеч сётӥзы. Кыӵе вузэз быръизы, отчы ик дышетскыны пыризы. Вераны кулэ, 13 пиналъёс пӧлысь тямысэз школаез зарни медальен йылпумъязы. Туэ 11-тӥ классын куать кузя пиналъёс, оскисько, сдатьтыны быгатозы шуыса. Соос пӧлын тоже вань пиналъёс, кудъёсыз туртто пырыны высший учебный заведение. Предметъёсын быгатонлыкъёссы вань, соин ик дасяськизы ке, пырыны быгатозы, сдатьтыны быгатозы. Ксения Васильева но Алёна Александрова ватсаса обществознание но информатика тодметъёсты сётыны шуыса куриськон гожтӥзы. Малпанъёссы бадӟымесь. Малпаськисько вал Москвае ГУ-е ГУ, университет управления, но мылкыды вань отчы поступить карыны, но быгато ай, со уг тодӥськы ай. Но менеджмент потэ вал луэм. Ну, вообще-то, мон малпаськи вал, оло кин луэм потэ, а, ну, тоже сдать кароно экзаменъёсты. Ну, кытчы быгато ини, ик быгатэ Ижевске, Ижевскын то пырыны интыосыз, проходной баллъёсыз бадӟымесь, а бюджетной интыосыз тоже ӧжытэсь, и Москваын, считайте, проходной баллъёсыз ӧжытӥсьгес, Москваысь ваньзы кошко, может, Москвае но, может, быгато. Нырысетӥ тулыспалэ йылпумъяське огъякун экзаменъёслы куриськон-гожтон дыр. Отчы пиналъёс пусъё одно кулэ луись экзаменъёс борды ватсаса сётонъёссэ. Соосты 12 тодметъёс пӧлысь быръёно. Соос пиналъёслы дышетсконзэс вузъёсын азьланьтыны кулэ луозы. Но школаез йылпумъям сярысь аттестат басьтон понна математикая но ӟуч кылъя экзамен сётыса тырмыт. Тодады вайытом, экзаменъёс 20-тӥ южтолэзьысен 10-тӥ оштолэзёзь кыстӥськозы. Соку дырыз дыръя сётыны быгатӥсьтэмъёс ЕГЭ гожтозы. Нош кун экзаменъёслэн валтӥсь люкетсы 27-тӥ южтолэзьысен 1-тӥ пӧсьтолэзёзь мыноз. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 11 эм-классъёс ужало элькунысь школаосын та дышетскон аре: Ижкарын, Можгаын, Воткинскын, Сарапулын но Глазовын. Проектлэн валтӥсь ужпумез — вуоно эмчиосты школаысен ик будэтон. Нош со тямысэтӥ яке 10-тӥ классысен луэ. Ижкарысь 14 номеро лицейын эм-классын дышетскыны мылкыд карисьёс трос люкаськизы. Таӵе классъёсын дышетскисьёс котькуд ар йылпумъян тестъёс Ижкарысь эм академиын ортчозы. Нош профилья классъёсты йылпумъям бере соосты удостоверение но квалификация сётозы, покчи эм-сузэр. Соос висисьёсты чакланы но нырысетӥ эмъюрттэт сётыны быгатозы. Проект борды тӥськизы ини вань эм учреждениос, эм колледжъёс но эм академия. Котькуд арняе школьникъёс отын практиказэс ортчо. Ватсалом на, эм классъёсын дышетскисьёс ӧнерзыя конференциосы но олимпиадаосы пыриськыло. Отын вормонъёссы кунысь вылӥ эм дышетсконниосы пырыны луонлык сёто. Быдэ вуымтэосын вузкаронниосысь кудӟытӥсь юонъёсты лушкан учыръёс йылӥзы. Со сярысь ивортӥзы МВД-ын. 30 пала сыӵе учыръёс супермаркетъёсын пусъемын. Ӵемысь быдэ вуымтэос алкоголез басьтыны бадӟымъёсты куро. Кылсярысь, Выль ар праздникъёс дыръя ньыль школьникъёс кудӟыса уродмизы. Элькун МВД-ысь быдэ вуымтэослэн ужзыя ёзлэн кивалтӥсезлэн Вероника Мальковалэн верамезъя, эмъяськонниосы шедемъёс пӧлын ньылетӥ классын дышетскись пинал но вань. Одӥгез юон дорысьтыз шедьтэм, мукетыз ӟенелигез лавкаысь басьтыны курем. Кылем арын 17 аресозь пиналъёс пӧлын 100 пала юыса шуге-леке вуэм учыръёс пусъемын. Соосты сектам понна 250 пала адями кыл кутон улэ кыскемын, 21-езъя уголовной уж ӝутэмын. Удмурт нылпи театръёс пӧлын «Артэ» элькун фестиваль-конкурсэ куриськонъёсты кутон кутскиз. Туэ со витетӥзэ радъяськоз. Вожвылъяськон 14-тӥ оштолэзе Пичи Пургаысь лулчеберетъя ёрос юртын ортчоз. «Артэ» фестиваль Брангуртысь Кузебай Герд нылпи театрлэн кивалтӥсез Ольга Туктарева кичӧлтэмез улсын радъяське. Бадӟым ужрадлы кутскон сётӥз удмурт выжыкылъёсын но пьесаосын потэм бичетлэн презентациез. Сое ӵапак Брангуртысь пинал артистъёс радъязы. Та аръёс ӵоже фестиваль шӧдскымон паськытаз ни. Миым ужрад шаерысь 21 нылпи театръёсты люкалляз. Туэ куриськонъёсты 1-тӥ оштолэзёзь кутозы, 1-тӥ оштолэзёзь. Вань ини лыктыны мылкыд карисьёс, Быгиос но жингыртӥзы ини, Воткинск районысь но жингыртӥзы ини удмурт нылпи коллективъёс. Мон малпасько, люкаськозы, одно ик туэ театрлэн арыз бере, сое ӧжыт статуссэ кӧня ке ӝутоно вылысь ми малпам озьы карыны. Тросэз лыкто кыктэтӥзэ но, куиньметӥзэ но арыныз, тани кылем арын мон учки но, со нылпиослэн уровеньзы будэмын. Соин ик шумпотӥсько мон, соосты со фестиваль усьтыны юрттэ асьсэдыз. Можга ёросысь Пазял школа кылдэмез дырысен 25 ар тырмонзэ пусйыны дасяське. Сӥё-дано ужрадэз пӧртэм аръёсы школаез йылпумъямъёсын пумиськон улсын радъяны чакламын. Дышем сямъя, со тросаз школаосын таяз кӧснуналэ ортчоз. 98 пинал. Милям общеобразовательной школа, укмысэтӥ классозь дышетско. Школамы выль, бадӟым, зимний садэн, виль спортзалэн, тупатыны но быгатӥськом, котькытчы но пыриськыны быгатэ школамы. Туж бадӟым юрттэт сётэ пиналъёсмы но, волонтёръёсмы но вань милям. Пиналъёсмы школамес быдтыса тыршо асьсэзыз возьматыны. Нош Сьӧлтаос тол гурт шудонъёслы дасясько, командазэс люкало, спортсменъёс ёзвиоссэс жадьытэк кӧдато. Соин валче ёросын дасясько гужем шудонъёсты ортчытыны. Татын бадӟым лэсьтӥськон уж кутскемын. Гужемлы спорт огъет но стадион дась луыны кулэ. Юрий Бурков шудонъёсын гера ӝуткалоз. Та воргорон «Сьӧлта» командаын укмыс ар ини. Туэ гурт олимпиадае 10-тӥзэ пыриськоз. Быръем спорт ӧрез капчи ӧвӧл, кужым сяда, бадӟым чидан но кулэ. 10 минут время сётӥське, кин кӧня вуоз ӝутса 10 минутскын. Или кин кӧня быгатоз ӝутны. Вот. Ваньмыз уг быгато 10 минут солы ӝутъяны. Ну, та укмыс ар куспын татын вань косэн бызьылэм но, армрестлинг но вань. Ну, дуноосыз, соос сельские игры. Укмыс ар ӵоже 60 пала медальёс люкаськемын ни. Данъет интыос элькун но Россиын лыко луо. Нош кутскыкуз сое та спортэ гуртысьтыз ик воргорон кыскиз, малпаназ но ӧй вал куке но медальозь вуоз шуыса. Туж юрттэ кузпалыз Екатерина, со Юриен ӵош ӵошатсконъёсын но, тренировкаосын но. Поначалу занимался один сам. Где-то брал с интернета техники, где-то что-то как-то. Сейчас он занимается онлайн-тренером. И тренер же его всё равно не контролирует, как он поднимает всё. Это делаю я. Дыши ровнее, поднимай чётче. Он: «Я не могу». Я говорю: «Это ты сейчас так говоришь, потом всё нормально будет». Кышномурт сюлэм мырдэм чидатске ӵошатсконъёсын. Уго яратоно воргоронэзлэн гера ӝуткаса киосыз ярантэм пилиськылэмын. Вот это всё порвано. Юрий Бурков сямен ик али ӵошатсконъёсы дасяське быдэс командазы. Команда формируется по итогам наших районных соревнований. Команда меняется, вот, может меняться по одному, по два человека в разных видах. Ну а больше меняем, конечно, в лёгкой атлетике, там, потому что молодёжь в основном. Алнашын ортчоно 25-тӥ гурт шудонъёсы дасяськем сяна, Сьӧлтаын мукет бадӟым уж борды басьтӥськизы. Гужем гурт олимпиада татын ортчоз. Та вакыт лэсьтыны кутскемын ни физкультурая огъет но стадион. Лэсьтӥськонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясьлэн Дмитрий Сурнинлэн верамезъя, та ужлэн дуныз ог 160 миллион манет. Сьӧлтаос шумпотэмзэс уг вато, туннэ ёрос центрын кык спортзал ужа. Но вань мылкыд карисьёс отчы уг тэро. Выль огъет тросгес адямиослы спортэн вырыны луонлыкъёс кылдытоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ.